Roma bab 4. Mon sapanèka, ponapa sè bisa èkoca'aghi sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ parkara Ibrahim, bângatowana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ? Kadhi ponapa pangalamanna? Manabi sabhârâng sè èlampa'aghi Ibrahim andhâddhiyâghi Allah narèma Ibrahim ghâpanèka mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna Allah, tantona bâdâ jhughân alasan mongghu ka Ibrahim kaangghuy dir-ngedirraghi. Namong salèrana ta' bisa èdir è ajunanna Allah. È dhâlem Alketab èsebbhuttaghi, "Ibrahim parcajâ ka Allah, bân polana kaparcajâ'ânna jârèya salèrana ètarèma bi' Allah mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna Allah." Orèng sè alalakon narèma ghâji, bân ghâjina ta' èangghep paparèng, sabâb ghâji ghâpanèka pajhât ha'na. Nangèng bâdâ orèng sè ta' aghântong ka usahana dhibi'. Orèng ghâpanèka marcajâ'aghi abâ'na ka Allah sè anyata'aghi orèng dhusa bebas dhâri kasala'anna. Polana parcajâna ghâpanèka, Allah narèma orèng ghâpanèka mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna. Sapanèka jhughân pamangghiyânna Daud. Ghânèka sabâbbhâ Daud aparèng dhâbu salamet ka orèng sè ètarèma Allah mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna. Sanarè Allah ta' aghâtèyaghi pa-ponapa sè èlakonè orèng ghâpanèka. Dhâbuna Daud sapanèka, "Salamet bahagia ka orèng sè kasala'an-kasala'anna èsapora, bân sa-dhusana la èbhendhem bi' Allah. Salamet bahagia ka orèng sè sa-dhusana ta' èghughât bi' Allah." Ponapa ocabhân salamet bahagia ghâpanèka ètojjhuwâghi namong ka rèng-orèng sè atoro' ka atoran sonnat, otabâna jhughân ka orèng sè ta' atoro' ka atoran sonnat? Kaulâ ampon nyebbhuttaghi sabellunna jâ' Ibrahim ètarèma sareng Allah mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna, lantaran Ibrahim parcajâ ka Allah. Dhâddhi, bilâ Allah sè anyata'aghi parkara ghâpanèka? Sabellunna otabâna saamponna Ibrahim èsonnat? Pajhât sabellunna salèrana èsonnat, bânnè saamponna. Ibrahim ghâpanèka èsonnat saamponna, bân sonnaddhâ ghâpanèka coma mènangka tandhâ jâ' Allah ampon narèma salèrana mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna Allah, polana parcajâ ka Allah. Salèrana ètarèma sareng Allah sabellunna salèrana ngalakonè atoran sonnat. Bân Ibrahim sacara rohani dhâddhi ramana sadhâjâna orèng sè parcajâ, bân sè lantaran ghâpanèka rèng-orèng ghâpanèka ètarèma sareng Allah mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna sanarè ta' ngalakonè atoran sonnat. Ibrahim jhughân rama rohanina rèng-orèng sè ngalakonè atoran sonnat. Salèrana rama rohanina rèng-orèng ghâpanèka, bânnè polana rèng-orèng ghâpanèka ngalakonè atoran sonnat, nangèng jhughân polana rèng-orèng ghâpanèka odi' kalabân parcajâ ka Allah, padâ sareng Ibrahim è bâkto salèrana ghi' ta' ngalakonè atoran sonnat. Allah ajhânjhi ka Ibrahim bân toronanna jâ' dhunnya panèka bhâkal dhâddhiyâ kaaghunganna Ibrahim. Allah ajhânjhi sapanèka bânnè polana Ibrahim atoro' ka hokomma aghâma Yahudi, tapè polana Ibrahim parcajâ ka Allah, dhâddhi bi' Allah ètarèma mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna. Sabâb mon pèra' rèng-orèng sè atoro' ka hokomma aghâma Yahudi malolo sè narèma'a pa-ponapa sè èjhânjhiyaghi Allah, tadâ' ghunana parcajâ ka Allah, bân jhânjhina Allah ghânèka pèra' jhânjhi kosong. Hokomma aghâma Yahudi madhâteng dhâdhukana Allah. Tapè mon hokom ghâpanèka tadâ', tanto tadâ' sè èsebbhut ta' atoro'. Dhâddhi jhânjhina Allah ghâpanèka èdhâsarraghi ka parcajâna orèng ka Allah. Ghânèka mènangka tangghungan ka sadhâjâna toronanna Ibrahim, jâ' jhânjhi ghâpanèka èparèngaghi ka rèng-orèng ghâpanèka mènangka paparèng sè ma-coma dhâri Allah, bânnè pèra' ka rèng-orèng sè atoro' ka hokomma aghâma Yahudi malolo, tapè jhughân ka rèng-orèng sè parcajâ ka Allah, akadhi Ibrahim sè parcajâ ka Salèrana. Sabâb Ibrahim panèka ramana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ sacara rohani. Sabâb Allah adhâbu sapanèka ka Ibrahim, "Bi' Sèngko' bâ'na èpadhâddhi ramana sa-bhângsa sabânnya'na." Dhâddhi Allah aparèng jhânjhi ghâpanèka ka Ibrahim, bân Ibrahim parcajâ ka Allah sè maodi' orèng matè, sè coma kalabân dhâbuna bisa mabâdâ pa-ponapa sè sabellunna tadâ'. Ibrahim terros parcajâ bân ngarep, maskè tadâ' pangarep polè. Polana ghânèka salèrana èpadhâddhi ramana sa-bhângsa sabânnya'na. Akadhi sè èsebbhuttaghi è dhâlem Alketab, Toronanna bâ'na bhâkal bânnya'a parana." È bâkto ghânèka Ibrahim ngaghâli jhâ' salèrana ta' kèra kaagungan toronan, sabâb salèrana ampon cè' seppona. Yoswana para' 100 taon, sarengngan polè Sara, rajina, jhubeng. Tapè imanna Ibrahim ta' akorang. Salèrana pagghun parcajâ sareng ta' mangmang ka sè èdhâbuwâghi Allah. La'-mala' lantaran imanna ghâpanèka, salèrana atamba kowat sampè' gung-ngagungngaghi Allah. Ibrahim cè' parcajâna jhâ' Allah bisa alampa'aghi ponapa saos sè èjhânjhiyaghi salèrana. Ghânèka sabâbbhâ Ibrahim ètarèma sareng Allah mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna. Oca' "ètarèma mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna Allah" ghânèka ètolès bânnè pèra' kaangghuy Ibrahim malolo, jhughân kaangghuy sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ. Sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ jhughân bhâkal ètarèma'a mènangka orèng sè masenneng pangghâliyânna Allah. Polana sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ parcajâ ka Allah sè maodhi' Isa, Pangèranna sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ, dhâri sèdhâna. Isa ghâpanèka èpasra'aghi kaangghuy èpatè'è polana sa-dusana sampèyan sareng kaulâ. Sareng Allah pas èpaodhi' polè kaangghuy aparèng jhâlân ka manossa sopajâ hubunganna sareng Salèrana saè polè.